Tua hi khatvei dinga tui donna kanei uvin. Khatvei hin kap lele kit ninge cho chang phet. Chang hi jat bou um nalai. Tukum hi keiho lou a hi District Level Chavang Kut 2024 kaman u ahi. Keiho hi guest ho hi. Kei Lamjoi, Houbung. Tanga hom me hon na ding. Mei kikit ta. Panel boiler se. Lou. Khatvei, tuni lou neinu ga hou kit. Tuni chang navo hin thanom ahi na. Ka thanom e, ka kipah mama jeng e, Pathen lungset jal a, kho lungset a kivo thei da hi. Changvo ho chunga ipi nasei nom a? Changvo ho jong ahat thei mama ve, kipah um uve, changvo ho jong eihung gel kho te jeng. Ale tuni ankong nachohpeh nachate ho chunga le. Ka chanu chunga jong kaha kipah behseh e. Ale adang ho jong. Mun gamlha tah a um a, eikhohsah lut lut lhon a, sa chohna a jong 5000 hi hung thot. Na kipah mong mong na le. Achunga Pathen in phattheiboh jing hen. Le. Dang la. Na chate lai na koma um ho chunga na lunghang hang am? Ibola ka lunghang dai, chate chunga ibola ka lunghang dai. Na kipah am le tuni na chate um kham kham in. Chang hung vo he. Um kham kham ta chang kivo khom a. Na mo te le. I mo jong khat seh seh ta bou kivo khom he, tuni ka chang vo he. Kum kit thang kit le i bol thei le. Ta bou ka kivo tu ne ti tang. Ama khat seh seh, ami athum na to bou ka um khom a ka vo hi. Na kipah mong mong na le. Kipah ma len teni um hi jong le.